Tšau, mis teed? Nüüd on nii, et aja kargud alla ja lähme protesteerima. Tead, ma pole öö otsa maganud, et vaatasin selgitavad videoid ja lugesin blogidest juurde, et nüüd ongi nii, et elumaal võib kohe lõppeda. Ühiskond ja keskkond hävineb, kõik metsad on maha rajutud. Nii et kus oled? Mis metsas? Meil siis ikka on metsi. Aga ma ju lugesin. Ühiskonnas oluliste teemade arutamine toob alati kaasa palju vaidlusi ja tugevaid tundeid. Seetõttu kipuvad poliitikud ja huvigruppid raske teemase rääkima võimalikult lihtsaks. Ja mis seal salata? Teistmoodi arvajad kollideks tembeldama. Seega, ole sina arukas ja hinga kolm korda sügavalt sisse ja välja. Kui teema päriselt huvitab, siis uuri erinevaid allikaid ning õppi vahet tegema, mis on fakt ja mis on emotsioon. Populism on poliitiline retoorika, millega mõjutatakse inimesi kartma vaenlast, mis tegelikult ei pruugi olla päris vaenlane. Luuakse kunstlikult probleem, kuid tegelikult lahendusi sellele ei pakuta. Või antakse võltslubadusi, mida kunagi täide ei viida. Populistid kaitsevad endisõnul tavainimeste huve ning lubavad otsuste vastuvõtmise inimestele kätte tagasi tuua. Tegelikuses tehakse seda tihti ainult selleks, et vastaspoolt häbistada ja maha teha. Enne kui kuskil oma hääle annad või protestima lähed, mõtle korra, kas tegu on ikka päris probleemiga või on see kellegi poolt suureks mängitud teema ning sind püütakse vaid ärritada ning oma eesmärkide saavutamiseks ära kasutada.